Hayırlı kez kadirdi hutlar, hedin barıqdala vaqt kulasağında sirattағы mauqtırғыз, ағашlı iftarиттерге байы саяхатқа сақырабады. Вақыт куласаğı ул, хатирелер бақсаğı, рухетібіз ақсаğı, ижад сірі, бәхет тамғаğı, ардақлы шақастар алмашы, тұрмыш кесаğı. Бідімінен бірге қалағыз, бізден айырылмағыз. Kadir dostlar, vaqt kulasağında yazmışlar sılbar, hem bizim bugün stüdiyala Kurkem Bayram Ruh tabını, Başkırtan televizyonunun milteli yıldızı, Başkırtan'ın atkalığına medeniyet hizmetkari, legendar diktor alıp barusu, Kurkem Zavuklu Zinnetin Ezeketli Hanım, İlvera Gali Kadı Seyful Nesadun'un televizyonu benefisi Kurkem jubileyi. Hem de elbette hızı alkışlap karşılaylı stüdiyala. İlvera Gali bana hızı ettim de, veteran tip uzun olmayı olup gitti. İstigende zamanda Şul tükrem yaş sıraylı, zifa boylu, okulan kız hanım. Bana pensiyalı boğulu aşağına kelmey. Hizge takdim ettiler, ilverganı gitmege kalığı tep. Ama hiz gitmege. Neyüsün? Әйе киттем, нейесін дегенде менің әсейім, ол біздің менен яшайыны бик қаты ауырайыны, онан соң ол 96 яшын оға яшылы бик біздің ярдамһыз, ол йөрөй дә алмайыны, ашай да алмайыны, шуның өсөн мен мәжбүри оны қарар өсөн киттем. Бәлки шулай булмаһа, эшләп тик йөргән булыр инем. Нисен дигәндә, телевидениянан башка мин тормышымды күз алдына ала килтерә алмайым. Ул шул тиклем мин әле мине сакырдылар әлбәттә, адак әсәем китеп баргас. Сакырдылар, мин кире килмәнем. Үземнең коллегаларымды, бергә эшләгән кешеләрдә исем китеп һагынам мин, әле лә һагынам. Менә килеп керһәм, кайһы вакытта ашыгып, йомыш менән 1-5 минутка гына керергә дип киләм дә, ярты gün буе сыгып китә алмайым да куям. Береһен күрәм, береһен косаклашам, икенчесен күрәм, икенчесе менән әбгенә лә һөйләшмәенсә сыгып китеп булмай, мин ысын мәгънәһендә һагынам. Шуның өчен телевидение сакырган вакытта, һәр вакытта килергә тырышам. Hizge rahmet nestegende, bağat ikilem hız şu hukmakta hondurganağız yok. Hız ben ısraşı bizim üstünde mertebe derece, hem bu bana bağındardı beylep durusu birden bir yağırlı kupırtı veytirlimin hızge. Şunuz rahmet hızge. Hızı her vakit biz şatanıp karşı alıp, hem hızımdan birge buluğuz, hızımın aralaşı ol bizge yazmış bölege. Хаугыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Хәзер һезнең игътибарыгызга Башкортостандың атказанган артисты Фәрит Бикбулатовтың концертын карарга тәкъдим итәбез. Фәрит бала сагыннан ук йыр ярата. Мәктәптәге хор түңәрәгендә катнаша. Озакламай ул Совет армиясында алыс көн сыгышта. Солдаттың да якын юлдашы, эссерен уртаклашучысы йыр була. Алыс көн сыгыш калаларында башкорт егете Фәрит Бикбулатовтың моңлы тавышы яңгырай. Күп тә үтмәй Фәрит Бикбулатов тауган Башкортстанына кайта. Legendar диктор Рейс Агай. Мына ул заманда уларда берәм алтын хамак топлагандар. Бына нисек булды икән бу мөгъҗизә уйлап караһаң, Рәсимә Кәримова, Эльвира Сәйфуллина Сәдуллина, нинди дикторлар, Зөһрә Бактизина. Бына һәр хәтергәдәме, бына ошо матур күркәм дәвер. Ысын дикторлардан туплануы, эшләве. Мин Эльвира Галеевнаны беләм 1973 еллардан алып беләм. Шуннан бирле бергә эшләргә бергә насип булды. Мин әйтеренем Эльвира Галеевна шул вакытта шул хәтлем берсеннән мине дөрс аңлаган инде. Мин ысын дөресен әйтергә тиешмен.
шул хәтлем хылу сибәрин инде. И шул хәтлем зауык менән кейенә ине. Һәр вакыт матур прическалар инде. Уны карап тору үзе бер хокландыргыс безнең башкорт хылуы ине. Ул тәүге мәлдә үк диктор булып китмәне минең хәтеремдә. Ул безнең телевидениенең сарылыш бүлеге мөдире булды. Сектор выпускающий дип атап инде. Ул телевидениенең була торган штабы. Шул штабты Эльвира Галиевна җитәкләйне. Иң яуаплы. Ул шул хәтлем менә яуаплы урын була торган инде элек. Әйтик, Эльвира Галиевна сәгать 9-га эшкә килә. Оперативка үтә бит. Гатар Шәһидович Имаев бүлмәһендә. Шуннан алып китеп, эфир безнең бетә торган инде сәгать киске 10-да. Безнең ул вакытта тура эфир булды. Biz bilmey turganı video zapis degen. Video magnetofon te hüdleri bir anlamay turganı. Ol hüdleri gömümen bulmanı. Әйтек ошолай студияла 2-3 яки 4-5 тапшыруу бара экен. Бунда бир райондан келген колхоз алдынгылар ултыра. Тигинде икинчи райондан келген йырсылар, бейүсүлөр. А бунда бир каладан келген промышленность кишилер, эшчилер ултыра. Шул бер студияла бит киске 10-га хәтлем эфирга чыган, тура эфирга. Ул галәмәт катмарлы була торгайны. Кемдин ниндәгенә хорау килеп томай туп-тура Эльвира Галиевнага югерәләр. Эльвира Галиевна белергә тиеш бөтәһендә. Андай эфирга чыкканда секунды менән точно гына беренче үдәк телевидение сагабыд, аның вакытына керә бит. Шун икенче программага керә бит. Доли секунды ханап сыгарып Эльвира Галиевна. Уның әйткән сүзе закон. Бит анда хорау бирмәйбез. Буламы, булмаймы ул әйтте икән, бит эшләргә тиешбез. Узак елдар эшләнеп Эльвира Галиевна менә шул үзенең эшендә. Иң мөһиме Эльвира Галиевна аны яратып эшләне. Дөньядагы иң зур көскә катын-кыз зиһене ия. Сөнки ул тудырусы, юктан бар кылусы. Күңелгә инер аскыстылы, йөрәккә май булып ятыр үзендә таба белә. Башкортстан телевидениеһы оештырылган көндәр тарихка алтын хәрефләр менән язылган. Ул осор дикторларын халык һаман онытмай. Айрылса катын-кыз алып баручылар алиһә кебек кабул ителде. Телевидение таждары дип атайлар уларны бүгендә. Тап шундай хоклангыз шәхес, күркәм, зауклы ханым, Башкортстан телевидениеһының данлыклы дикторы, бөтә гомерен яраткан эшенә багышлаган Эльвира Гали кызы Сейфуллина Әсәдуллинаның иҗат байрамы бүген безне бергә яйды. Шәмсиевич, бына ошо диктор мәктәбе ул бүген кирәкме, юкмы, һәм гомумән ошо дәврдә ничек калагыз? Шундай алтын шәхестәр. Бик һәйбәт һорау, чөнки әле мин менә гүзәл хылвала һораным әле. Әйтәм, һез кем, диктормы, алып барусымы дип. Чөнки сынлап та ул дикторлар да бит инде ул ябай гына алып барусы яки журналист түгел, улар дикторлар да һайлап ала инек конкурс аша. Шуннан уларды Мәскәүгә җибәреп укыта инек. Монда институт бар бит инде, квалификацияны күтәрү. Шуннан монда һәм улар әлбәттә менә шул Рәис Абдрахманович әйткәнсә, рәсми материалларды укыйлар, яңалыкларды укыйлар, һәм башка онда элек менә онда партия заманында онда тәртип талаптар икенсерәк иде бит инде, катгыйрәк. Шуның өчен диктор ул бөтә яктан да әдер булырга тиеш. Ул аның даирәһе, мәгълүмат даирәһе киң булырга тиеш. Ул республикала илдә барган вакыйгалар менән таныш булырга тиеш. Чөнки шуның ул грамотлы булырга тиеш. Монда текстта нидер хата китһән, ул тутып алып, шуны төзәтеп укырга тиеш бит инде. Ондай ниләр булды, ул мисалдар булды. Шуның өчен мин менә бу дикторларды бетерүгә, әле яки алып баручыларына дип әйтүгә каршымын. Дикторлар булырга тиеш. Менә әле Мәскәү үзәк телевидениеһында һаман әле улар дикторлар килә, үзләренең тавышлары белән менә дип сөйләйләр. Эльвира Галиевна килгәндә инде мин телевидениега күскәс, монда безнең программаны төзү дигән нимә бар бит. Менә ул бик еңел эш түгел, чөнки Мәскәүдән килә телетайп аша. Шуның монда үзләренең ниләре программа буенча тапшырулары бар. Без инде шунда гына кирип китәргә тиеш бит. 2 сәгать монда, 2 сәгать тегендә дигән һәм. Менә шул арага аралыкка кертергә кирәк бит тапшыруларны. Шуның монда
Төрле үзгәрешләр булып тора. Әйтәйек, бер тапшыру куелган икән, аның юк, уның икенче, анда или өстән килеп төшә күрһәтмә, менә бу тапшыруды бирегез дип. Ул вакытта ике арбитай, не бит, ике арбитай. Икәү ине. Үзәк телевидение һәм Ну, Икенче беренче һәм программа. икенче канал. Безнең беренче каналда анда һирәк эшләй, икенче каналда сәгать ярым була. икесе, юк, 4 безнең 4 сәгать була торган шулай. Беҙҙең менә Суткаһына тейем. тәүҙә беренсе каналдан 3 сәғәт бирәләрне. Ай. Шунан һуң икенсе каналды беҙ яңы ғына башланыҡ. Үҙебеҙҙең икенсе каналды, беҙҙең Башҡортостан телевидениеһының. Шунан һуң аҙаҡҡа табан ана шу беренсе каналда 42 минут ҡына ҡалдырҙылар. Фәнишан Сейшаны һеҙ яҡшы беләгеҙ. Ул 1 йыл алдан шуны сетканы, Мәскәү сеткаһын ебәрә, шул сетканыға ярашлы итеп, беҙ үҙебеҙҙең сетканы 1 йыл алдан эшләйбеҙ. Шунан һуң беҙҙең етәкселәр уны раҫлағас, Мәскәүгә ебәрәбеҙ. Мәскәү ратларға, может, не может дигән кеүек ратлай. Но беҙҙең сетканы кире ҡайтарманылар, һәр ваҡыт ратланылар. Шул төҙөлгән сетка буйынса эшләйнек. 1 йыл алдан уҡ. Унда инде ниндәй тапшырыу, ҡайһы ваҡытта сыға, нисә минут ул бара, ниндәй телдә бара. Ана шулар, шул хәтлем генә, минең хатта ул әле лә бар. Мәскәү сеткаларла, беҙҙең сеткаларда, мин уларҙы һаҡлайым. Шул күреп тора, һәр бер кеше, шулай итеп ҡына бер ҡағыҙҙы ҡарап, белә, Башҡортостан телевидение мәҫәлән, ни ваҡытта, нисә минут, ниндәй телдә тапшырыу сыға. Менә шундай сетка тип, вещательная сетка тип атала инде улай бер. 91 елда безнең уже төҙөлгәс, дәүләт телерадио компанияһы төҙөлгәс, беҙ инде безнең мөмкинлектәр күбәйҙе. Унда ситуация икенсерәк була башланы. Безнең үҙаллыҡ булғас бит инде, беҙ уже күберәк Унда уже Тулпар каналы, икенсе каналы асылды, унда Өфө телевидениеһы барлыҡҡа килде, унда уже еңелерәк була башланы. Нариман Советов музыкаһы, Мәҡсүт Сөндөклө шиғыры, «Ҡыр ҡаҙҙары». Ғүмер икһеҙ-сикһеҙ һымаҡ. Ә артҡа баҡһаң, ул күҙ асып йомғандай бер мәл генә. Ә бит барыһы ла кисә генә булған кеүек. Телевидение — ул сихри донъя. Ул бик һирәктәрҙе генә ҡабул итә. Ә унда бер килеп индеңме, кире сығырман тимә. Был мауыҡтырғыс, арбағыс көс үҙенә табындыра. Эйе, телевидение матурлыҡтарға юлыҡтыра, таланттарҙың һүҙ тылсымына ғашиҡ итә, күңелдәргә нур, яҡтылыҡ өҫтәй. Телевидение тоғролоҡто ярата. Беҙҙе уратып алған дуҫтарыбыҙ, коллегаларыбыҙ һәм етәкселәребеҙ дә беҙҙе алға иҙәүсе, дәртләндереүселәр булып тора. Һеҙ башлаған дәүер, ул бик ҡыҙыҡлы, шул ваҡытта ауыр йылдар, ул заманда ҡеүәтле Госли радио бар, бит уның мәшһүр, уҫал талапсан етәксе директоры Сергей Григорьевич Лапин, бөтәлә ҡурҡайым унан, һәм әлбиттә уның ярҙамынан дикторлар мәктәбе беҙҙең һәр ваҡытта беренсе урында торҙо. Ул ҡәҙерләй белде, һаҡлай белде, һәм Горбачев килгән заманға бына был мәктәп юҡҡа сыҡты, үкенескә ҡаршы. Лапин, Лапинды. Белеү генәме, миңә ул почет грамотаһы биргән кеше. Ул почет грамотаһы бында музейҙа һаҡлана. Почет грамотаһы бар минең. Беҙҙең Башҡортостан телевидениеһының 25 йыллығында миңә грамота, уның ҡул тамғаһы менән грамота бар минең. Бына шунда бик уҫал талапсан, һәм телевизор яратҡан хужа булған бит инде. Лапин бөгөн дә иҫкә алалар, бик оҙаҡ йылдар эшләй бит инде. Бик оҙаҡ йылдар. Унан килә Кравченко, һәм бөгөн Эрнест Ильдаргалиевна 36 йыл. Һеҙ хәйерле иртә, хәйерле кис дип өндәшәк беҙҙең республика халҡына. Бына үҙегеҙ ышанып. 43 йыл. 43 йыл. Бына үҙегеҙ беләйенегеҙ, машиналайнегеҙме, телевидение минең тормошомдағы бер мөғжизә. Бына нисек булды был хәл? Осраҡлы хәлме, әллә барыбер һеҙҙе берәй ярҙам иттеме, берәй осраҡмы, танышлыҡмы, белешлекме? Менә ул минең йөрәгемдә, күңелемдә бөтә
ул бәләкәйдән булган. Ни өчен дигәндә, бәләкәй генә вакытта безнең атайыбыз библиотеканан китап алып кайтып, кистәрен китап укый инек. Безнең гаилә dur бит инде, 2 бала, әсәем ашау әзерләй безгә, китап укыйбыз. Бер кеше укый, калгандары тыңлап утыра. Әле лә хәтеремдән инде китаптар укыганымда, әткәемнең нидәре инде журналдары, уның урыс телендә булалар инде. Политобразование, коммунист, правда газеты, шул нидәре инде. Атайгыз башка төр заманы ак нәселдән, шундай затлы тукымдан һәм ул хәрби эшен тамаган хәрби кеше. Ул Татарстанда тамамлаган, һугышка тиклем үк ул лейтенант булган инде. Менә шул нидә, унан һуң мин бит әле 2 ел укыттым, нигә тиклем бына телевидениегә килгән вакытта, килгәнсе. Шул укыткан мәлдә икенче сменала укыйнек, укытайным, балалар бөтәһе үҙҙәре минең яшьтәш кайһылары. Шулар төштән һуң укуга карамастан кис көне торып калалар минең менән, китап укыталар минән. Китап укыйм. Шунан һуң бер кыз бастыла шулай итеп кулын күтәрделәр инде, мин әйтәм, тор, Нәсимә дигән исеме. Эльвира Галиевна, ниһәдә артистка булманыгыз дигәндә иланлай берде. Менә шундай, менә ул минең күңелемдә, йөрәгемдә менә шу уку. Шунан һуң Өфөгә килгәс, нигә Рәсимә Сәгыйтовна телевизордан сыгып игълан укый. Дикторларның конкурсы игълан ителә. Шунан һуң шул конкурска апайым әйтә, әйдә бар шунда дип. Киттек. Килеп, ул 67-нче ел адактары ине. Шунан һуң документтарды калдырдык, шунан һуң яңа ел китте, шунан 68-нче елның ядында шу бер тур, икенче тур, анда сирләп та алдым, бер тапкыр машинала төртеп киттем. Шулардан һуң инде радиога шул 300 кешенән мин бирдем үткән. Мин белмәй килдем, радиома, телевидениеме, ул радиога булган. Шунан һуң бирдем үттем. Иртәнге эфирдарда асам инде сәгать 7-лә, иртәнге йөрим. Ул вакыттагы журналистлар Хаким агай Хәйретдинов, менә үденең теге Оскон газеттәрен ниләрен укыттыра инде. Ул вакыттагы журналистлар иткеткес шундай шәп кешеләр ине менә шулар. Мин уларны гаиләм кеүек кабул итә инем. Мин уларны эшкә килгәнем икән ни тип түгел, гаиләм кеүек итеп. Улар шулай миңа караганнар микән инде. Гомумән менә шулай эшләп йөргәндә телевидениеннан мине Халитов дигән режиссер күреп калдыла. Менә кулында бер кагыт, иртәгә кил, телевидениегә менә шуны укырһың ди миңа әйтә. Минең котым өстә инде, йөрәгем шартлай язды. Шуннан һуң нишлә килергә кушкас килдем. Ул булды инде программа, яйгыр программаһы бар ине яшь балаларга. Кескәйдәр, укучылар һәм үтмердәр өчен шул тапшырудың программаһын бәйләп ултырусы программаһын миңа укырга кушкан икән. Килдем, укыным, охшагандыр инде, йөрәгем шайтып аяктарым һикереп ултырды инде, үләләр яздым, әйе. Шуннан һуң булар мине көндә сакыра башладылар. Был балалар тапшыруы, һуңнан өлкәндәр тапшыруына сакыра башладылар, музыкаль тапшыруларга сакыра башладылар. Мин киләм, сакыргасына эшләйм. Шуннан һуң телевидение Рәсимә Сәгыйтовна декретка китте тәүге кызы менән, шуннан һуң эшләргә кеше юк. Телевидение тагыла конкурс игълан итте. Конкурска бик күп кеше килде, 300 шу. Шуннан беренче тур үтте, икенче тур үтте. Мине Аташайдын Шимаев сакырып алдылар, һеңлем, 3нче турында шул конкурста һин катнашырга тиешсең дип. Бергә генә кеше калды, 2 катын кеше, 2 ир кеше. Шуннан һуң шунда Фәрит Дикбулатов менән икебез удып киттек. Ул 16 сентябрь 68 ел ине. Менә шул әле минең хезмәт кенәгемдә шул язылган 16 сентябрь 68 ел. Бер генә язу. Әйе, бер генә язу. Шул килеш менә телевидениелә, Аллаһка шөкер, бүгенгә тиклем һеҙҙең арала йөрөйм. Аллаһка шөкер. Энергә тоғрылык. Тоғрылык. Ул мин уны эш дип караманым. Башта шул яшь кенә сагымда ул миңа бирәләр, ул выходной миңа кәрәкмәй. Нимә эшләйем инде мен ул воскресенье, мине как будто тартып алалар, әйме. Минең ялга бараһым килмәй воскресенье көн. Ул бер генә ял ине, ул гаиләм юк ине, бирдем. Шулай итеп менә телевидениела, шулай итеп телевидение дөньяһына инеп киттем. Менә шулай булды. Менә һәм бик бәхетлемен. Менә шу телевидениела һеҙҙең арала, телевидениеның шундай иҫкиткес журналисттары, иҫкиткес нидәре менән эшләнем бит мин тәүге. Менә Раиса Семеновна Стрижкова, Ирина Константиновна Любимова, иҫкиткес кешеләр. Фуат агай Биишев, Найман агай, Йәткәр агай Найманов. Менә
менә шундай кешеләр. Әмир Абдразаков менән эшләвен генә нитера. Аңа тиклем Фәйзи агай тинек инде. Рифкат Фәйзи, ул итегендәдер. Ул башта театрда эшләгән. Ана Өмет фильмында ул уйнай, үзе уйнай. Әйе, бабайды уйнай. Менә шул Рифкат Фәйзи агай. Ул шулай итеп кына килеп ярата торган беҙҙе. Шундай мәхәббәт. Әйе, ул Фәйзуллин, уның улараҡ оператор булып эшләне итегендәме? Ринат. Менә шул, Фәйзи агай тип йөрөй инек инде. Менә шундай кешеләр баштагы нейҙәре бит инде. Иҫкеткес кешеләр. Анан һуң етәкселәрбеҙ дә бик шәп булдылар. Беҙҙә ғөмүмән етәкселәр менән телевидение маҡтанырға хаҡлы. Ни өсөн тигәндә, ҡайһыныһын ғына алһаң да шәхес иҫкеткес кешеләр. Эльвирочка, Эльвира, мы с тобой почти вместе начинали. Эльвир, ну тебя знают больше в нашем коллективе. Знаешь, да, почему? Нет. Только потому, что ты самый первый человек по программе. Фирма Роника тоже об этом знает. И поэтому тебе вот этот подарочек. Спасибо. Да, я тебя поцелую. С праздником тебя тоже. Тебя тоже, Эльвирочка. С праздником всех наших телезрителей. Пользуйся. С нашим праздником. Да. Прекрасно. Әлбәттә тормыш дәвам итә һәм бүген Илбирәгәнең үзенең мәктәбе бар, үзенең курслары бар. Һәм шуларның береһе Гүзәл Мөхәммәтчәрова Гүзәл. Сәнгать академияһында укып йөрөйм. 2006 ел мин 2нче курс студенткаһы. Театр бүлегендә укыйм. Театр бүлегендә укып йөрөйм. Эльвира Галиевна ул вакытта Нил Гаяз улы Дистанов менән бергәләп улар килгәндәр безнең академияга. Кызлар егетләрне карарга. Шулай итеп Эльвира Галиевна менән без файла осратыштык. Сәнгать академияһының файһында мин нисектер безнең файла зур көҙгөйн, ул вакытта сәстәрем оҙон, без ниндейҙер репетицияға әҙерләнә инек. Миңә сәс үрергә кәрәк ине. Мин сәс үреп тора инем. Эльвира Галиевна үтеп бара, туҡтаны, эргәмә килде. Туғаным, исемең нисек? Ҡайһы райондан һин? Трико белән Шулай итеп танышып киттек, әйе, сәнғәттә. Беҙ бит инде анда үҙебеҙсә кейем, дәрескә әҙерләнеп йөрөйөм, актерҙар оҫталығы дәресенә. Шулай итеп Эльвира Галиевна менән танышып киттек. Мин Гүзәл, Ғафури районынан. Шулай, башҡортса һөйләшәһеңме? Әлбиттә һөйләшәм. Эльвира Галиевна шул ҡаранылар. Мин һиңә бер нимә тип тә әле әйтә алмайым. Телевидениеға килеп ҡара, беҙ һине камера аша ҡарарбыҙ тине. Сөнки камера ул бик үҙенсәлекле. Кем тормошта бик матур күренгән кешеләр камераға ҡарағанда камера уларҙы икенсе төрлө күрһәтеү мөмкин. Башта мине иң беренсе сәләм тапшырыуына яҙҙырып ҡаранылар, сөнки сәнғәттән булғас, сәләм тапшырыу, алып барыу еңелерәк булыр тип, актерлыҡҡа уҡығас, сәләмгә яҙҙырып ҡаранылар. Һуңынан алып китте Эльвира Галиевна мине Яңылыҡтар студияһына. Яңылыҡтар студияһында яҙылғас инде, мине Яңылыҡтарҙа ҡалдырырға тигән фекергә килделәр. Һәм бына ошо ваҡыттан бирле мин Яңылыҡтар хеҙмәтендә эшләп йөрөйөм. Эльвира Галиевнаның минең тормошомда шулай уның менән осрашыу бик ҙур роль уйнаны. Ул ваҡытта мин студент инем. Студент саҡта шулай килеп, ниндәйҙер иртәнге выпусктарға яҙыла торғайным. Һуңынан инде диплом алғас, эшкә килдем телевидениеға. Телевидениеға бер килеп эләкһәң, ысынлап та сығып китеп булмай. Театр менән сәнғәт юлын һайламаным инде. Телевидение үҙенә алыптырҙы. Үкенес юҡ, әлбиттә. Эшемде бик ныҡ яратам. Эльвира Галиевнаға форсатынан файҙаланып, ҙур рәхмәтемде еткергем килә. Ул үҙенең ҡыҙы һымаҡ яратты мине. Етәкләп һәр бер редакцияға, грим бүлмәһенә, бына нисегерәк, ниндәйерәк костюмдар кейергә, нисегерәк биҙәнергә. Мин бит бер нәмәле бөтөнләй белмәйем. Миңә унда 20 генә йәш ине. Телевидениела эшләү бер ниндәй дә тәҗрибәм юҡ. Көн һайын уның менән дәрес ине белең. Урын табабыҙ да, я студияға кіріп. Әле ҡарап ултырған ваҡытта яҙмаларҙы таптым Гүзәл. Гүзәлде өйрәткән ваҡытта яҙмалар да эшләгәнем. Шул яҙмаларҙы аҙаҡ үҙенә тыңлатып ҡарайым. Үҙенең хаталарын үҙе ишетһен. Кешегә тыңлатып ҡарарға кәрәк. Үҙеңде уҡыған ваҡытта белмәйһең. Ә үҙеңдең яҙмаңды тыңлаһаң, иҫең китә. Мин башта үҙемдең тауышымды ишетеп
шул тиклем оҡшаманы. Уҡығаным шул тиклем оҡшаманы. Оялдым үҙемде менән. Шуның өсөн Гүзәлгә лә үҙенә Минең дә тап шулай. Мин үҙемде тыңлайым да, юк, Эльвира Галиевна, мин монда эшләй алмайым. Мин үҙемде ҡарай алмайым, үҙемә оҡшамайым, тауышым да оҡшамай. Бөтөнләй китеп тә ҡараған ваҡыттар булды, сөнки уҡыуға ла баштараҡ ҡамасаулай ине. булды. Һуңынан барыбер бына бер килеп эләккәс, кире сығып китеү бик ҡыйын телевидение донъяһынан. Эльвира Галиевна ҡулдан тотоп, мине эйәртеп, һеҙ иң беренсе кеше, телевидение донъяһына ишек асҡан кеше, һеҙгә ҙур рәхмәт. Мин яңылыктарды иң беренче урынга куйдым. Яңылыктар ул каналдың, телевидениенең йөҙө. Ул халкымдың бүгенге тормошы, иртәгәһе, кисәгеһе. Бына яңылыктар иң тәүге сиратта минең өсөн. Хәҙер ветерандар шул мәсьәләне ҡуя. Шул остаздар мәктәбен тергеҙеү, йәштәрҙе йәлеп итеү, өйрәтеү, унда ветерандарды йәлеп итеү. Мына шул йәһәттән унда бына ниндәйҙер беҙҙең телевидениела эш барадыр тип уйлайым инде мин, радиола. Был булырға тейеш. Гәзиттәрҙә, ниҙәрҙә әле һаман дауам итә, журналдарда, журналистар араһында мин шуны әйтергә теләйем, әйтергә була инде. Мына Эльвира Галиевнаның да, белмәйем, булғандыр инде ул. Булды. Марат Рафиков. Марат Рафиков. Бүгенге күп хәтерләйем. Шунан һуң теге оҙаҡ ваҡытлар теге сығарыш бүлегендә эшләгәс, унда Әлфиә апай бар. Ул радио. Клара Закировна Насырова, беҙҙең телевидениела. Ул ине. Әлфиә апай радиола булды. Сөнки һәр нәмәнең бит инде эскәлектәре була. Уны барыбер ул киәс кенә сразу белеп итеп булмай бит. Шуның өсөн ул остаздар кәрәк. Остаздар кәрәк, уларға ҙур рәхмәт. Менә шул һине дөрөҫ юлдан, дөрөҫ итеп өйрәтеп, бик мөһим. Фәни Шәмсиевич саҡырып алдыла. Мәйти, Эльвира Галиевна, мәйти, менә шундай бер эш бар, ти. Менә ти, нигә барырға кәрәк. Международный кинофестиваль үтә икән, ти, төрөк илдәренең Ашхабад ҡалаһында. Менә шунда барырға кәрәк, ти. Шунан һуң мин баҫып торам инде, уйға ҡалдым. Шунан сразу элек бит әйтә торған беҙҙең һүҙ юҡ ине, юҡ, фәлән түгән, һүҙ көрәштереү юҡ ине. Етәксе әйтте, все, уже закон. Шунан һуң мен әйтәм, ҡайсан? Ул әйтә, иртәгә, ти. Шулай иртәгә тип, шулай тип Ашхабад ҡалаһына осоп киттек. Ашхабад ҡалаһына бер үҙем генә түгел, Әмир Абдразаков, Вил Каримов, юк, Вил Каримов, шунан һуң Риаз Исхаков. И мин, дүртәү булдык инде. Мәлик Яҡшәмбәтов ҡатыны менән, улар Ҡаzaҡстандан килделәр. Беҙ алып бардык, нәйҙә инде, Мәлик Яҡшәмбәтовтың фильмы бында, «Врата свободы», әйме, Азатлыҡ ҡапҡаһы. Менә барып төшөү менән мине машинанан саҡырып сығарҙылар да, икенсе машинаға ултырттылар. Ни өсөн тигәндә, һеҙ икенсе отелдә йәшәргә тейешһегеҙ, һеҙ беҙҙең жюри ағзаһы, документаль фильмдәрҙең жюри ағзаһы тиңләр. Мин бөтөнләй үлдем. Шунан иртәгәһенә барып йөрөнөм, әйтәм, беҙҙең бит менә кинорежиссер бар, киносценаристлар бар. Мин киноға нәйтмәйем. Сценарист та түгелмен, режиссер да түгелмен. Беҙ барыһын да беләбеҙ, тиҙәр. Беҙгә һеҙ кәрәк, тиҙәр. Шулай итеп, бында жюри ағзаһы булып документаль фильмдәрҙең йөрөп ҡайттык. Иҫ киткес булды ул фестиваль. Беҙҙең «Врата свободы» яҡшы урын алды. Матур итеп Мәлик Яҡшәмбәтовты саҡырып, ҡатыны менән бергә бүләкләнеләр. Беҙ инде ғорур, беҙ шул тиклем. Унда иҫ киткес кешеләр менән таныштык. Менә Азербайжандар унда беренсе урын гран-при алдылар. Улар шунда әйттеләр, беҙ әле белгәнбеҙ дә, Башҡортостан ниндәй, менә ниндәй икән. Илашып ҡараныҡ «Врата свободыны». Шундағы менә журналистар ҡараған ваҡытта мин илайым, иҫем китеп илап ултырам. Үҙемдең республикам булғас, мигә битендә тейә был бөтә эш. Шуның өсөн шунда Азербайжаннар бына нинди республика икәнһегеҙ, беҙ бит килгән кешеләргә ҡарайҙар бит инде республика тураһында фекер йөрөтөү өсөн.
Менә нинди республика икән дип без шатланып кайттык. Рияз Исхаковтың операторлык һөнәренә иттәре китте. Яшь кенә егет, бер Яшь укымаган. кенә егет, укымаган. Шунан һуң унда бөтенесе белән һөйләшеп беттем. Мин бит инде 2нче елны ала бардым тагыла. Шул международный инде. Анда кино просмотр фестивале булды. Анда Мәскәүдән килгән белгечләр шул тиклем Рияз Исхаковтың эшенә югары баһа бирделәр. Унда инде без алып бардык «На камне кровь моя густая». Шул фильмда алып бардык. Газим Шафиков сценарий буенча. Газим Шафиковтың сценарий буенча менә искиткес фильм алып бардык. Бекшенбетов режиссер. Шуны 5 куйдылар фильмы безгә. Шундай горурлык менән кайттык. Бары республикалар менән һөйләшеп беттем мин шунда. Риязды эшкә, нигә, укырга сакырыгыз инде дип, укырга. Шулай итеп, Рияз 2нче елда Мәскәүгә китте укырга. Искиткес баһа алды. Менә укымаган шундай егет, яшь кенә шундай фильмдар төшерә алды. Һездән һүнмәс илһам алганга ла орта бара кудрәт карударым. Янигезгә шифа булһын әйдә, якын дускайдарым, бар сагызга яудырам мин рәхмәт ямгырдарын. Һездән кадер хөрмәт күргәнгә лә, дәртле тибә йөрәк тамырдарым. Янигезгә дава булһын әйдә, газиз якташтарым, бөтәгезгә яудырам мин рәхмәт ямгырдарын. Һездән ак фатиха алганга ла, салт кыблага карап барударым. Янигезгә савап булһын әйдә, гайяр илдәштәрем, күллегезгә яудырам мин рәхмәт ямгырдарын. Аслында халык ярты бәгать итәр, телевидение үзе бер катмарлы һәм шул вакытта мавтыргыз дөнья битендә. Монда төрле савыштар була, низахтар булып тора, әмма кеше бер-берен ярата, гафу итә, алып кәләмәй. Шулай бына үзең булып калу, үзеңнең намысыңды хаклау, вожданыңа хыянат итмәү. Үзеңне хис хакларга. Менә Илбир Галиевна Халу ханым. Оның бәлки күнәшкәндәрдер, әйме, уңышынан, һылулыгынан. Менә үзең хис хаклан икән, Рәис Габдрахманович. Менә баш режиссер күлдегеннән һез уны күзәтеп йөрүне итә аласыз. Ханым дәрәҗәсендә кала. Без эшләгән сакта ничектер уңышлы эшләгән кешеләрдән уңышсызлар әллә нилек көнләшеп йөргәндәрен мин һизмәдем. Без ничектер бик тату эшләнек, тату яшәнек. Мин, мәсәлән, хоклана торгайным. Эльвира Галиевна Бер юл ишә. редакторда, дикторда алып барусыла. Бактияң ишү үзенә урынына яшьтәрне әзерләгән ибет. Бына берничә эште алып барган. Мин бүгенге яшьтәрне сагыштырып шуны әйтәм килә. Бына Эльвира Галиевна итен шул тугыда килә ибет. Киске 10-да гына бетә эфир ибет. Ә ул вакытта яшәй торган Эльвира Галиевна Черниковкала. Победа мәле остановканда. Победа. Ул вакытта безне бик автобустарда йөртмәне. Үҙебез сыгып, автобуста утырып кайтып китәбез, әйтән тугыла килеп тә итә. Менә шул хәтлем. Аннан һуң китте ул Сарыш бүлеге җитәкчесе булып эшләп, штатта тора, аксала алып барусыла булып эшләй, дикторда булып эшләй. Бер вакытта мин белгәндән ул акса харап йөрүмәне. Мин шуларда эшләйм, буларда эшләйм дип, теге һаулык төҙәлеп сыккансы больничныйдан ул кешенең әйбәт, Эльвира Галиевна эшләне. Кейемдәр ул вакытта алу юк ине әйбәт. Үзеңдән аксан кейемдәр аклап алган костюм эфирга сыгарсын әйбәт. Менә шул хәтлем эшләр эшләнелде. Шуңа күрә мин уйлыйм да менә бүгенге көндә мин рөхсәт әйтәм килә Башкортстан телевидение җитәкчелегенә зур рәхмәтемде. Рәхмәт уларга. Ниһаять телевидение җитәкчелеге үзләренең эшчеләренә, хезмәткәрләренә йөзе менән бурып, уларны эфирга сыгара. Улар турында һөйләй, уларны данлай. Мин менә һуңгы тапкыр бик күп кенә тапшырулар күрәм. Безнең режиссерлар бит гомумән кадр артында әйбәт. Телеоператорлар әйбәт. Башка кешеләр турында матур дип телевизион тапшырулар эшләп, аларны күрһәтәләр. Бик ыңгай эш, бик һәйбәт эш. Шуга мин менә уйлыйм, тагын бер минем теләгем бар инде. Теләк кенә шәхсән үземдеке. Менә һез бая бик дөрес әйтеп киттегез ул. Менә Шатилова турында үдәк телевидение эшләгән әйбәт. Анна Николаевна Шатилова, Светлана Самаргунова, Юрий Кириллов.
Улар бүгін де сафта, улар да бүгін де мына хаклы ялда болуын қараматан икені сеште. Улар бүгін де штатта бірінші каналдан. Аңлайығылмы? Бик һәйбәт, бик дұрыс эшләнелә. Менә шуңа сыгып минең теләгем бар инде. Фәнсен ул һеҙгә кагыла, ветерандар советы рәисе буларак әйбәт. Ни өсөн менә бүгенге көндә Эльвира Галиевна ярай Башкортстанның атҡаҙанған мәдәниәт хеҙмәткәре. Һәйбәт, Аллаға шөкөр. Бүгенге көндә мин уйлайым, Эльвира Галиевна безнең республика эшләгән шул хәтлем зур эштәре өсөн әйбәт. Халыҡтар дуҫлығы ордены менән, яки Салауат Юлаев ордены нишләп бит аны бүләкләргә тиеш түгел бит. Мин уйлайым, Эльвира Галиевна һәм уның күк безнең дикторлар, алып барыусылар, журналисттар, режиссерлар бүгенге көндә алар шуларга лайыҡлы тием. Шуға күрә бәлки бынлап күтәреп сығыра кәрәктер. Рәхмәт әйтә белергә кешегә кәрәк ваҡытында. Телевидениеның быйыл бит инде 60 йыллығы. Мына ул йәһәттән мин Рәис Абдрахмановның һүҙен хуплайым. Ысынлап та күрһәтергә кәрәк. Халыҡ, йәштәр айырыуса белергә тейеш. Мына музей асылды, 3нче йыл ул бик һәйбәт эш эшләнде монда. Телевидение, радионың тарихы арналған музей. Уны артабан дауам итәргә кәрәк. Унда теге экспонаттар менән байыту, материаллар менән байыту йәһәтенән. Рәхмәт туғанғайым, рәхмәт. Инсанға өзләгі рәхмәт. Алла тағала дурлар. Тәрхин Раббақайым. Ысынлап телевидение эшләү ул бәхет, ләззәт, язала, казала. Әмма бер үзенчәлеге бар, мен телевидение эшләгән күп кеше яңгыз кала, эшкә бирелгәнлек, үзенә турылыкмы белмәем, айрысы катынлар арасында. Менә бар яңгыз кызлар. Тагы бер мисал, менә тетя Валя, да? Валентина Михайловна Леонтьева. Легендар диктор. Бердән бер Дмитрий. Һәр иртә, һәр кис балаларга әйтә бит инде, минең балаларым тип алып бар тапшырдылар бит инде. Әмма ул көнәшә, ул уны кабул итмәй, һәм гомерлек душманына әйләнә. Бердән бер улы, Алла аклан. Шулай бит инде. Һәм хатта ул менә һуңгы көндәр үткәрә бит инде уйланыс күлгәндә, ябай гына бер авылда, бер туган апаның гаиләһендә. Менә үкенез, гомер бит телевидение яшәй, һәм торып кала яңгыз, хатта улына да кирәкмәй. Аллаға шөкер, һез беләттән өлгө Галиевна. Ике улыгы Азамат Булат, тик бишегә укып бетерер мәктәптә, югары уку йортын, булар икелән республика күләмендә зур шәхестәр яуаплы вазифалар. Аллаға шөкер. Һәм әлбәттә тормышташыгыз Рубин Гали улы, профессор, фән докторы. Бuna ничек аклайдыгыз ошо күңел галәмендә гаиләнең бердәмлеген, татулыгын, мөхәббәтен, илаһилыгын. Эльвира Сайфуллина начала работать на телевидении. Я еще ее на экране не видел, но случилось так, что наши дороги, в буквальном смысле этого слова, пересеклись однажды. Мимо красивой, жизнерадостной девушки я пройти не мог. Вот результат этой встречи. Сложилась семья. Семья развивающаяся. Мы ждем
что она еще будет пребывать. Живет она вместе с телевидением в режиме реального времени. Искренне радуется любым, всем удачным передачам, программам. Вот так мы продолжаем жить. Благодаря ее стараниям, благодаря ее заботе, неустанному уходу, ее мама, моя любимая теща, прожила до 96 лет на радость нам и всем внукам. Как личность Эльвира удалась во всех ипостасях. Мне хочется пожелать, чтобы она всегда оставалась такой же. Моя мама светлый, очень необыкновенный человек. Немногие люди достигли таких высот, смогли достичь таких высот в профессии, в семье, в общественной жизни, сделать столько, принести столько добра людям. Мы очень гордимся с тобой. Ты самая-самая лучшая. Дорогая мама, мы тебя очень сильно любим и хотим, чтобы ты жила очень-очень долго и всегда была рядом с нами. Мы тебя поздравляем. Беренсе улыбыд Азамат бір елдан хоң туды бетінде. Беренсе тапқыр яңы елді бірге қаршы алабыз деп кенә ресторанда урыннар алып, қонақтар сақырған инек. Шынан хоң неге Аташа едініш мені утыд берегінні сақыра. Уже обед еткеніне, әлі обедтан одып кеткеніне. Хәңілем, ұлшылай хүйлешейіне хәңілем. Мұна хин бүгін яңылықтар оқиһың, дежурный диктор болаһың һәм 12 сәгатьтә халыкты котлайһың. Элек 4 диктор котлайны халыкты 12 сәгатьтә шампанский тотып ысынлап. Әйе. Шуннан һуң мин инде торган yerimдә бер һүз әйтә алманым, коелдым да төштем. Менә хәзер Рәис агайың менән кайтып, күлдәк алып килерһең. Рәис агай уның водителе инде. Әйе, водитель Аташадинштың Победаға тиклем барып, Черниковкаға мин күлдәк, ул нинди күлмәк кем миңа әзерләгән ул күлдәктә әйме, яңа елда кия торган. Шуннан һуң нишләйем, кайтып киттем дә елай-елай шым гына еланым, инде юлда еланым, аның алдында түгел. Шуннан туй күлдәген алдым да Рәис агай белән ел сыгып килеп тә еттек. Шуннан һуң 45 минутлык яңалыктарды укыным. Бар эште эшләйем инде, 12-лә сыгып хәзер котланык. Ул ядма бар микән белмәйем, ул туранан-тура эфиренә был 72-нче елды каршылайбыз. 72-нче елды каршылайбыз. И бында инде хәзер төн уртаһы бит инде кайтып китергә лә түгел. Шуннан һуң да катнашканнар Заһир агай Исмәгыйлев, Наил Гатауллин профессор, Фәрида апай Кудашева, Бахти Гайсин, Месәр Басыров агай, безнең шагыйрь, ул автор ине ошо нидән Огонёктың авторы. Шуннан һуң Месәр агай Илкетмәле. Шуннан һуң Заһир агай әйтте, "Неме инде хәзер төн уртаһында кайда барабыз? Мәскәү сәлә каршы алырга кирәк ди. Мәскәү сәлә каршы алып, шуннан һуң төнге өстә машина, менә автобус хәзер безне таратты өйгә. Менә шундай, менә эш." Шуннан һуң Рубин Галиевич инде белмәйем инде нинди хәлдә булган, хәле шәптән булмаган инде, кунактарын таратып беткән. Шул килеш сәгать төнге өстә мин кайтып кирдем. Менә бу безнең гаиләнең беренче яңа елы. 79-й год. Искренне и от всего сердца поздравляем вас с наступившим Новым годом! От души желаем вам творческих успехов в труде, крепкого здоровья и личного счастья. Пусть наступивший 4-й год 10-й пятилетки принесет вам новые победы и достижения. С новым счастливым годом, друзья! 72-нче елда июльдә улым туды Азамат. Менә шуны әлбиттә мәктәптә 35-нче мәктәптә һайланыкны исен дигәндә башта Черниковкала инек битендә адак бында күскәс шулай. Адак 9 елдан һуң гына мин Булаттың әсәһе булдым. Мин шул тиклем бала яраткым килә ине, шул тиклем. Әлбиттә эштән менә мин эшем өчен тагыла
бәбей тапмай йөрөйем. Сынапта бында бит көне төне әле Рәис Абдрахман әйтмештәй. Я выпускала, я эфирда. Ике һөйләм әйтерсең дә, һин бит сәсеңде тарарга тиешең, бидәнергә тиешең, кейенергә тиешең. Менә безнең эштең авырлыгы. Аннан һуң минең ир бит этегендә профессияһын тулыһынса алыштырды. Бында ул техник фәндәр нәйдә беткән, технический факультет, ә бында күсеп, бында эшкә сакыргас, авиация институтына сакыргас, иктисад буенча китте. Шуннан һуң ул кандидатлык диссертация. Ул да көне төне укый. Нишәптер түдгәнебездән дә яшәгәнебез, ышанганыбыз. Тогырылык, менә эшеңә лә тогырылык, гаиләңә лә тогырылык. Гомумән республикаңа тогырылык. Малайдар бит инде күздән ыскындырмакка тырыштык инде. Бер ата-әсәләр нәен елашын калдырманым, һәр вакытта барайым. 3-нче тапкыр менә теге международный кинофестивальгә сакырдылар 3-нче елна. Мин улымдың яхшы бетәсәген беләйнем, алтын медальгә киләйне ул булатым. Мин шул сәбәпле уның экзаменында өйдә торыр өчен шул нәйдән кинофестивальдән баш тарттым. Ул юкым, бәлки булмагандыр да ул. Ни өчен дигәндә төнлә кирәйнем, төндә идән юайным, бөтә йоклаганда. Анан һуң адагырак инде әниемдән нык ярдәм итте. Әнием әлбәттә нык ярдәм итте. Яй көне нәй балаларда авылга илтеп куяйным. Телде улар шуның өчен беләләр, икеһелә башкорт телен. Аталары ла әлбәттә менә өйдә бит инде ни күрһә шуның менән балалар үтә бит инде. Анан һуң мин бик нык туганнарым менән аралашып яшәнем. Бик нык тату булдык туганнарым менән. Менә шуны улар күреп үттеләр. Ни өчен дигәндә, не ул туганнар белән нык тату булдым. Атайым да шулай өйрәтте безне. Ни өчен дигәндә, менә шу киләсәк поколениеме, улар әле генә әйтеп һөйләп утырабыз, бер-беренә татулыкты шул вакытта эшләп калмаһаң, адаг улар 30 яшькә еткәс, 20 яшькә еткәс, улар бергә алмайлар бергә. Әлбәттә, улар аталарының юлларын хайланылар. Иктисадка киттеләр, икеһелә еракка ебәрергә тырышманым. Менә өйдә булһыннар. Мин кырда йөрөтөрсен балалар тапманым дип, менә уларды ерак ебәрергә Мәскәүгә китһеннәр дип, акылы булһа, белем алырга теләге булһа, безнең Башкортстаныбызда искиткеч белем алып була, безнең Башкортстаныбызга кирәкле кеше булып була. Менә мин шуны ышанам, инанам. Икеһелә Аллага шөкер тәүфиклылар. Мусульман кызларына өйләнделәр, башкорт кызларына өйләнделәр. Әле икеһенең дә береһенең улымдың улы кызы бар, бәләкәй улымдың кызы бар. Амира 1-нче класска укырга китте. Әлбәттә, бүген безгә менә шундай бәхетле минуттар белән үткән зур рәхмәт сезгә. Һәр вакыт күркәм, яшьтәрле, хоклангыз, уйлар менән дә, тышкы белән дә якты, нурлы кеше калыгыз. Зиярәттә хокланабыз һәм әлбәттә сезгә бәхетле узын гомер. Рәхмәт.